Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Экономика тытӑмӗнчи преступленисене пула кӳнӗ тӑкаксене саплаштарасси виҫӗ хут ӳснӗ. Ун пирки коррупципе кӗрешекен координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Шупашкара Надежда Бабкина килсе ҫитрӗ. Унӑн 120 ҫынран тӑракан коллективӗ Чӑваш Енре 5 кун пулӗ. Тутарстан чӑвашӗсен Сувар хаҫачӗ тухма пуҫланӑранпа 20 ҫул ҫитрӗ. Ҫав ятпа Хусанта уяв иртрӗ. Халӑха таса шывпа тивӗҫтересси тата ҫулсене юсасси пирки видеоканашлура калаҫрӗҫ. Ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри муниципалитетсен администрацийӗсен ертӳҫисемпе ирттерчӗ. Видеоканашлура Чӑваш Республикинче пурӑнакансене таса шывпа тивӗҫтермелли программа еплерех пурнӑҫа кӗнине тишкерчӗҫ. Ӑна валли кӑҫал хыснаран 400 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Пурӗ вара кӑҫалпа тепӗр ҫул 2 миллиард тенкӗ уйӑрма пӑхса хӑварнӑ. Тупрапа Шӑмӑршӑ, Патӑрьел тата Каҫал тӑрӑхӗсенче усӑ курӗҫ. Унсӑр пуҫне канашлура Пӑрачкав районӗнче, Ҫӗмӗрлепе Канаш хулисенче вырнаҫнӑ объектсене юсаса ҫӗнетмелли пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин транспорт министрӗ Михаил Янковский каланӑ тӑрӑх, республикӑри районсемпе хуласенче 88 пин тӑваткал метр ҫул юсамалла. Шӑтӑк-путӑксене ака уйӑхӗнче сапласа пӗтермелле. Пӗлтӗр сывлав органӗсен чирӗсемпе аптӑракансен йышӗ ӳснӗ. Кӑкӑр ачисен хушшинче вилекенсен шучӗ вара Атӑлҫи тӑрӑхӗнче чи пӗчӗкки. Правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен ларура сывлӑх сыхлавӗнчи иртнӗ ҫулхи кӑтартусене тишкерчӗҫ. Пирӗн республикӑра тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачасене паха медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫакӑ демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатма ырӑ витӗм кӳрет. Хальхи вӑхӑтра ачасен вилеслӗхӗн кӑтартӑвӗ Раҫҫейри регионсен хушшинче чи пӗчӗккисенчен пӗри. Ку енӗпе Чӑваш Ен федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пӗрремӗш, ҫӗршывра иккӗмӗш вырӑн йышӑнать. Йывӑрлӑхсем те ҫук мар. Пӗлтӗр сывлав органӗсен чирӗсем уйрӑмах аталаннӑ. Республикӑн сывлӑх сыхлавӗн тата социаллӑ аталану министрӗ Алла Самойлова пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑхӑтра вакцинаци туни чылай ҫынна грипп ересрен сыхланма пулӑшнӑ. Шӑнса пӑсӑлнӑ, ӳпке шыҫнӑ тата бронхитпа чирленӗ тӗслӗхсене вара сахал мар шута илнӗ тухтӑрсем. Сӑлтавӗ антибиотиксемпе кирлӗ пек усӑ курманнинче. Михаил Игнатьев эмелсене тухтӑр хушнӑ пек ӗҫмеллине, вӑл сӗннӗ пек сипленмеллине палӑртрӗ. Кун пирки халӑха ӑнлантармаллине астутарчӗ. Канашлура чылай ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Физкультурӑпа спорт министрӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Алексей Яковлев Ҫӗнӗ Шупашкарта Тарасов ячӗллӗ ҫамрӑк хоккеистсен Ылтӑн шайба клубӗн ӑмӑртӑвӗ иртес пирки культура министрӗн тивӗҫӗсене йӗркелесе пыракан Альбина Алексеева пуш уйӑхӗн 23-29-мӗшӗсенче Чӑваш Енре Раҫҫей юррисем ятпа фестиваль-марафон йӗркелесси ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Ӑна халӑх артистки Надежда Бабкина ертсе пырӗ. Чӑваш Республикин патшалӑх ветеринари службин ертӳҫин тивӗҫӗсене малашне Сергей Скворцов пурнӑҫласа пырӗ. Михаил Игнатьев ӑна ӗҫре ӑнӑҫу сунчӗ. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика. Пытарма кирлӗ мар, республикӑра коррупци пирки сӑмах пуҫарсан влаҫа хирӗҫ тӑракан вӑйсем ыйтӑва тӳрех политика шайне ҫӗклеме пикенеҫҫӗ. Тӗрӗслӗхрен пӑрӑнма хӑтланаҫҫӗ. Ун пирки паян коррупципе кӗрешекен координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Ене хура сӑрпа сӑрлама хӑнӑхнӑ вӑйсем мӗн тӗрлӗ ултав кӑна сармаҫҫӗ пуль, анчах чӑнлӑхран пӑрӑнаймӑн. Пӗлтӗрхи кӑтартусемпе йӑлари коррупци шучӗпе Чӑваш Республики Раҫҫей регионӗсен хушшинче чи аялта тӑрать, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Тымар янӑ ҫак усал йӑлапа кӗрешмелли майсем вара ҫителӗклех. Калӑпӑр, халӑха паракан патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗсене илессине электронлӑ майпа йӗркелениех коррупци ҫулне пӳлме май парать. Граждансем ҫавӑн пек чухне хӑйсен ыйтӑвӗсене чиновникпа курнӑҫмасӑрах татса памашкӑн пултараҫҫӗ-ҫке-ха. Экономика сферинчи преступленисене пула кӳнӗ тӑкаксене саплаштарасси виҫӗ хут ӳснӗ. Пӗлтӗр ҫав кӑтарту 650 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Республика прокурорӗн ҫумӗ Виталий Щетинкин ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, 2013 ҫулта коррупци тӗлӗшпе 131 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Усал ӗҫ тӑвакансене мӗнле должноҫра пулнине пӑхмасӑрах явап тыттарнӑ. Капкана миграци службин пуҫлӑхӗ, Патӑрьел район шалти ӗҫсен пайне ертсе пыракансем, Сӗнтӗрвӑрри райадминистраци пуҫлӑхӗ лекнӗ. Шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов каланӑ тӑрӑх, коррупционерсен йышӗ уйрӑмах сывлӑх сыхлавӗнче пысӑк. Полици пӗлтӗр шута илнӗ 559 преступленирен 202-шне медицинӑра тупса палӑртнӑ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. Раҫҫей юрӑсен фестиваль Чӑваш Ене килсе ҫитрӗ. Проекта Раҫҫей халӑх артистки Надежда Бабкина ертсе пырать. Концертсем Шупашкарта ҫеҫ мар, республикӑри виҫӗ районта иртмелле. Раҫҫей халӑх артисткине Надежда Бабкинӑна икӗ регионӑн чиккинче чӑвашсем юрӑ-ташӑпа тата ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Чӑваш Ене вӑл ҫак масштаблӑ проектпа иккӗмӗш хутчен килет ӗнтӗ. Эпир паян ӗнтӗ Надежда Бабкинӑна кӗтсе илтӗмӗр тата урӑх тата тепӗр ансамбль пирӗн патӗнче килчӗ, ачасен ансамблӗ. Эпир вӗсене хаваспах хамӑрӑн чӑваш ҫӗршывне кӗтсе илетпӗр. Чи кирли, эпир вӗсемпеле туслашса, паллашса, хамӑр тата ытла нумай вӗренсе хамӑра ытти ҫӗрсенче кӑтартас тесе ӗмӗтленетпӗр. Эпир вӗсем килнӗшӗн питӗ хавас. Уяв ансамбль пирӗн хӑть те кам килсессӗн те пурне те ырӑпа, кӑмӑлпа кӗтсе илет. Чи кирли туслӑх. Ҫавӑн пек калас килет. Фестивальте Надежда Бабкинӑпа пӗрле Владикавказ, Владимир, Краснодар, Мускав хулисенчен килнӗ 120 артист куракансене Раҫҫей культурин юрри-ташшипе савӑнтарӗҫ. Чӑваш Ене вӗсем халь Киров облаҫӗнчен килнӗ. Артистсем каланӑ тӑрӑх, вӗсене пур ҫӗрте те ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ. Раҫҫей юррисем фестивале Чӑваш Ен тӗп хулинче иккӗмӗш хут йышӑнаҫҫӗ. Ҫичӗ ҫул каялла концертсенче ларма-тӑма вырӑн та пулман. Ҫавӑнпа ӗнтӗ артистсем чӑваш ҫӗрӗ ҫине татах та килсе курмасӑр чӑтайман. Надежда Бабкина каланӑ тӑрӑх, ҫак проекта йӗркеленин тӗп тӗллевӗ ҫамрӑк ӑрӑва халӑх юррисен йӑли-йӗркине кӑтартасси тата упраса хӑварма вӗрентесси. Кашни коллективӑн пултарулӑх кутамккинче ҫӗре яхӑн юрӑ. Фестивальте вара вӗсем чи лайӑххисене шӑрантарӗҫ. Хӑйне евӗрлӗ чаплӑ шоу ирттерме ҫӗнӗ йышши аппаратура, декораци, артистсен ҫи-пуҫне пӗр пысӑк фурӑпах илсе килнӗ. Раҫҫей юррисем Чӑваш Енре эрнипех кӗрлӗҫ. Халӑх коллективӗсем хӑйсен чаплӑ концерчӗсемпе Канаш, Куславккапа Элӗк районӗсенче савӑнтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов. Надежда Бабкинӑна паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Раҫҫей юррисем фестивале чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ирттерме кӑмӑл тунӑшӑн тав турӗ. Надежда Бабкина ҫулсеренех Республика кунӗнче иртекен Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале пысӑк хак пачӗ. Михаил Игнатьев Надежда Бабкинӑна чӑваш управҫин паллине парнелерӗ. Вӑл сире яланах упратӑр, ыррине ҫеҫ сунатӑп, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре 14 ача сачӗ хута яма палӑртнӑ. Пӗлтӗр вара шӑпӑрлансене пирвайхи хут 11 садик йышӑннӑ. Иртнӗ ҫул телейлисен йышне Ҫӗмӗрлесем те лекнӗччӗ. Республика бюджечӗ унти Рябинушка ача садне тӗпрен юсама 52 миллион тенкӗ хывнӑ. Пӗлтӗрхи чӳк уйӑхӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫнӑ ача пахчи малтанах тулли хӑватпа ӗҫлеймен. Лицензи пулманран шӑпӑрлансене унта кунне икшер сехетрен ытла йышӑнайман. Иртнӗ эрнере Рябинушка вӗрентӳ ӗҫне пурнӑҫламашкӑн ирӗк паракан тивӗҫлӗ документсем илнӗ хыҫҫӑн тинех 190 ача валли алӑксене яри уҫса янӑ. Педагогсен коллективӗ пысӑк ӑсталӑхлӑ, пурте аслӑ пӗлӳллӗ. Вера Шахмайкина пӗчӗккисемпе вунӑ ҫул ытла ӗҫлет. Пӗр хушӑ садикра ӗҫлемесӗрех пурӑннӑ. Урӑх ҫӗрте ӗҫлесе, урӑх производствӑра. Ҫӗнӗ садик мӗнле ӗҫлемесӗр Вара ҫак ҫӗнӗ садик уҫӑлсассӑн ҫак садика килсе ӗҫлес шухӑш кӗрсе. Ӗненетӗр-и ҫук-и, Шупашкарта та ҫавнашкал чаплӑ ача сачӗ сахал. Мӗнлерех вӑл тӗрлӗ ҫӗнӗлӗхсемпе ырса тӑрать-ҫке-ха. Хальхи вӑхӑт требованисене тивӗҫтерет. Ачасене валли вылямалли оборудованисем ҫӗнӗ илнӗ. Ачасен Ашшӗ-амӑшӗсем питӗ кӑмӑллӑ, ачасем садика кӑмӑлпах ҫӳреҫҫӗ. Кунта ачасене аталанмашкӑн пӗтӗмпех пур: сенсор пӳлӗмӗ, музыка тата физкультура залӗсем. Каярах садикре шӑпӑрлансене ҫул-йӗр правилисене вӗрентмелли ятарлӑ лапам та хута ярасшӑн. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика. Тутар Республикинче паян 100 000 ытла чӑваш пурӑнать. Культура пуянлӑхне те, чӗлхе илемне те тытса пыма хал ҫитереҫҫӗ йӑхташӑмӑрсем. Республика хыпарӗсене вӗсем Сувар хаҫатран пӗлеҫҫӗ. Тутар Республикинче чӑвашла пичет кӑларӑмӗ тухма пуҫланӑранпа 20 ҫул ҫитрӗ. Ҫак паллӑ пулӑма редакцире ӗҫлекенсем вулакансемпе пӗрле уявларӗҫ. Хусан чӑваш журналистикин сӑпки. Шӑпах кунта 1906 ҫулта пӗрремӗш чӑваш хаҫачӗ «Хыпар» тухма пуҫланӑ. Унӑн пуҫаруҫи Николай Никольский кунти Армасарӗнче ӗмӗрлӗх канлӗх тупнӑ. Сувар хаҫат ҫуралнӑ кунне килнисем, вӗсен йышӗнче тӗрлӗ регионта тухса тӑракан чӑваш хаҫачӗсен редакторӗсем, Сувар вулаканӗсем тата ун тусӗсем чи малтанах Николай Никольский вилтӑпри ҫине чечексем хучӗҫ. Эпир сан пилне пулӑхла туса тӑратпӑр, эпир сана манмастпӑр. 1992 ҫулта Хусанта чӑвашла радио калаҫма пуҫланӑ. Редакцие итлекенсенчен ҫырусем килме пуҫланӑ. Вӗсем тӑван чӗлхепе тухакан хаҫат ҫуккишӗн пӑшӑрханнине пӗлтернӗ. 1993 ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче Хусанти чӑваш хастарӗсем Сувар хаҫатӑн пӗрремӗш курӑмлӑх экземплярне кӑларнӑ. Ман виҫӗ ача, как будто ман тӑваттӑмӗш ача ҫуралнӑ пек туйӑнса кайрӗ. Ҫурат, чӑннипе ҫуратрӑмӑр ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен ни редакци ҫук, ни ҫурчӗ те ҫук, ни типографи ҫук, никам та ҫук. Ҫуралчӗ те, чӑннипе те савӑнса кайрӑмӑр. И сразу президента Минтимер Шаймиева кӑтартма кайрӑмӑр. Тепӗр ҫур ҫултан вара хаҫат куллен вулакан патне килме пуҫланӑ. Паян ӑна 4000 ытла ҫын ҫырӑнса илет. Кӑларӑм вӑхӑт витӗмӗпе улшӑнма тӑрӑшать. Халӗ вӑл тӗрлӗ тӗслӗ. Вулакансен шутне ӳстерме те майсем шырать. Калӑпӑр, хаҫатӑн электронлӑ тӗслӗхне те ҫырӑнса илме май пур. Ытти регионсене эпир кӗтӗмӗр ҫӗнӗ вулакан шыраса, мӗншӗн тесессӗн эпир шутлатпӑр пирӗн хаҫат ӑҫта пурӑнакан вулакана та чӑваш вулаканне тивӗҫтерме пултарать тесе. Хаҫата ҫуралнӑ кунпа саламлама Тутар тата Чӑваш Республикинчи правительство ӗҫченӗсем ҫитнӗ. Вӗсем кӑларӑм хӑйӗн вулаканне тупнине палӑртаҫҫӗ, вӑрӑм кун-ҫул сунаҫҫӗ. Анчах хаҫата туллин хак паракансем вара – вулакансем. Чӑвашсен ӗҫ-хӗлӗсем ҫинчен пӗлсе тӑрас килет. Хӑҫта мӗн пулса иртет, мӗнле событисем, мӗнле пуласси ҫинчен пӗлтерсе тӑраҫҫӗ. Чӑваш чӗлхине вӑл упрать унта темӗн чухлӗ кроссвордсем, тупмалли юмахсем, калавсем, сӑвӑсем. Юлашки вӑхӑтра унта юрӑсем те кӑлара пуҫларӗҫ. Ман анне Сӑмани Николаевна, чӑн чӑваш ячӗ. Вӑл кашни хаҫатра мӗн килнисене юрӑсене пуҫтарса пырать вӑл. Хаҫат ҫуралнӑ кунӗнче те редакцире ӗҫлекенсем вулакансем валли парне хатӗрленӗ. Сцена ҫинчен саламсемпе танах чӑваш юрри-кӗвви янӑрарӗ. Канмалли кунсенче Шупашкарта Навруз уявӗ иртрӗ. Унта тӗрлӗ наци ҫыннисем хутшӑнчӗҫ. Хӑйсен юрри-ташшипе, апат-ҫимӗҫӗпе паллаштарчӗҫ вӗсем. Навруз тӗрӗк халӑхӗсемшӗн пӗлтерӗшлӗ уяв. Ӑна ҫӗрпе кунтанлашнӑ тапхӑрта паллӑ тӑваҫҫӗ. Уява кашниех тулли сӗтелпе кӗтсе илме тӑрӑшать. Наврузӑн тӗп ҫимӗҫӗ сумаляк шутланать. Унпа хӑнасене, кӳршӗсене сӑйлаҫҫӗ. Халӑхра ҫӳрекен ӗненӳ тӑрӑх, ҫуллаччен Сумаляка ҫичӗ хурантан тутанса пӑхмалла. Ҫапла туни ҫынсене телей парнелет имӗш. Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институтӗнче уяв хаваслӑ иртрӗ. Юлашки вӑхӑтра Чӑвашра пултарулӑх ушкӑнӗсен шучӗ ӳссех пырать. Фольклор юррисене шӑрантаракансем те кашни ялта пур тесен те юрать. Акӑ Шупашкар районӗнчи Кӑтӗркассинчи Шуртан фольклор ансамблӗн ят-сумӗ республикипех сарӑлнӑ. Шуртан ансамбле Кӗтӗркассинчи ватӑ ҫынсем пуҫарса янӑ. Халӑх юррисене шӑрантарса тата савӑнӑҫлӑ ташӑсене ташласа вӗсем пӗрмай ял халӑх кӑмӑлне ҫӗклеҫҫӗ. Тӑрӑшулӑхне кура шӑп 15 ҫул каялла Шуртана халӑх ансамбль ятне панӑ. Коллектива паян Надежда Михайлова ертсе пырать. Нумай ҫул хушшинче вӗсем тӗрлӗ конкурс-фестивале хутшӑнса сахал мар ҫитӗнӳ тунӑ. Анчах ял артисчӗсем тав хучӗсемшӗн тӑрӑшмаҫҫӗ. Вӗсем кунран-кун пирӗн несӗлсен пурнӑҫне тишкерсе халӑха тӗрлӗрен йӑла-йӗркесене кӑтартаҫҫӗ. Акӑ коллектива халӑх ансамблӗ ятне панӑранпа 15 ҫул ҫитнӗ ятпа хатӗрленӗ уявра ачана шыва кӗртни авалхи йӑлана кӑтартрӗҫ. Ачана пӗрле пӑхса ӳстересчӗ. Унӑн савӑнӑҫне пӗрле пайлар та хуйхи-суйхине пӗрле сирсе ярар. Ҫапла вӑл ачан ачаран йӗркеллӗ ҫын пуласси аслисенчен нумай килет, ҫав вӑхӑтра хреснашшӗпе хреснамӑшӗнчен те. Кум тытса вӑлна. Республика кӑларӑм валли Светлана Летимова, Зоя Яковлева. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче Чӑваш Ен кӗрешӳҫисен фестивалӗ иртрӗ. Унта вӗсем хӗвел тухӑҫ ҫӗршывӗсенчи тата ытти халӑхӑн кӗрешӳ ӑсталӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Ҫамрӑксемшӗн ку паллӑ кун пулчӗ. Вӗсем ӑна экзаменпа танлаштараҫҫӗ. Спорта парӑнса ӗҫлекен 15 общество пӗрлешӗвӗн хастарӗсем хӑйсен пултарулӑхне туллин кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Айкидо, айкикай, бокс, кикбоксинг, сетекан карате юхӑмсем пурин ятне каласа пӗтерме те ҫук. Ҫак фестивале вӗсем ҫулталӑкӗпех хатӗрленнӗ. Пур спорт виҫисене те эпир юрататпӑр, анчах та единоборствора. Халӑх шутласассӑн пуринчен те ытларах ҫамрӑксем унта хӑйсен вӑйӗсене туптаҫҫӗ. 30 000 ытла ҫамрӑк паян унта хӑйсен пултарулӑхне тивӗҫе кӗртсе пыраҫҫӗ. Спортӑн пысӑк ҫак уявне йӗркелекенсем республикӑри яш-кӗрӗме тӗрӗс ҫулпа утма, сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пурӑнма хӑнӑхтарасшӑн. Пӗрле пулсан ҫеҫ пурнӑҫри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пулать теҫҫӗ вӗсем. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов, Республика. Ҫак кунсенче метеорологсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. 180 ҫул каялла ҫӗршывра ҫанталӑка тӗпчекен служба йӗркелеме шутланӑ. Ун чухне усӑ курнӑ хатӗрсем паян та ӗҫре. Калӑпӑр, нӳрӗке халӗ те пӗрремӗш Петӗр патша шутласа кӑларнӑ витрепе виҫеҫҫӗ. Чылай ҫул Ҫӗнӗ Шупашкарта тӗпленнӗ Чӑваш гидрометцентрӗ тинтерех тӗп хулана ҫитсе вырнаҫрӗ. Ҫак тытӑма 5 метеорологи станцийӗ, атмосфера хутӑшӗсене сӑнакан стационарлӑ 6 пост кӗрет. Пӗлтӗр ҫак тытӑмра вӑй хуракансем 146 хутчен шыва тӗрӗслесе пӑхнӑ. Вӗсене 33 енпе тӗплӗ тишкернӗ. Лаборатори гидрометцентрӗн чӗри шутланать. Кунта ӗҫлекенсем шыва темиҫе хутчен тӗрӗслеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне атмосферӑра пулса иртекен улшӑнусене вӑхӑтра палӑртаҫҫӗ. 180 ҫул тултарнӑ ҫак службӑн ӗҫӗ-хӗлӗ хальхи вӑхӑтра питӗ пӗлтерӗшлӗ. Уйрӑмах ял хуҫалӑхпа тачӑ ӗҫлекен республикӑра тыр-пула вӑхӑтра акса пухса илме. Пысӑк спорт ӑмӑртӑвӗ ирттерес пулсан та. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.